Uria ukumereria mata iti kia mubunge wa Ekuru kauntine ya Meru, Felicity Nkirote Biriri, nameneretie abunge ba Meru ikira kuuga bethirite bakirumira iubio antu a kuthiatira wendi bwa Mukenya. Na yenengerekana na kigina kiria kionekete kugerwa ngaru ya rais, akiuga igi kingi nkuruki ya kithimi, no ti mubunge woneka akienda kuuria kiuria. Arenda Akenya kwithira bagiukira torone na kuthuura atongeria baberu 2027, ya buria tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto John Nthiga. Felicity Nkirote Biriri no umwe wa baria bakumereria mata giti kia mubunge wa Ekuru kaunti ya Meru, akiariria ikundi bia mbeu mbithi kuuma nteere cia Tigania Central bari mbari cia Mikinduri, na meneretie bunge ba mbunge nene ikira kuuga bethiritwe betongoreria ntundi ciao na kuthi na mbere no kurukagia micwanda mono ya mbeca iria itakumba kwigua ikiguna Mukenya wa nthi buru. Akinenkanira ngerekana na mbeca bakurukirie cia State House, na arakua mwankira agu utongoriani bwa mutongeria wa nthiguru nwe William Samoei Ruto mianka 3. Atumirite ciringi bilioni 18 kiri obici cia State House, mbeca iria kuuga itatumirwa kinya maraisi mama makurukite na matongeria mianka 10. Untu akua mbeca ino no abunge bakurukirie, na ikio gitumi kwithiritwe kuri na thina na utumiri bwingi bwa mbeca kiri State House. Twaigua ati State House miaka 3 ni utumira nkuruki ya mbeca iria Kibaki atumirite miaka 10. Twaigua State House ni utumira mbeca inyingi nkuruki ya iria Uhuru Kenyatta atumirite miaka 10. Twaigua State House na miaka 3 ni itumirite mbeca nkuruki ya iria Moi atumirite miaka 24. Tukauga mbeca iu igutumirwa State House inyingi u bilioni 18. Icio ibwirite gucoka na ibakwenda kuthikirwa, ibakwenda kusikilizwa, that mathina jaria benayo, ya beta cibitari, igukwithira kwina thina, ndawa itikwonekana, na mantu jangi jamaingi. Narende Biriri arombete mbeu mbithi baba na gakinya Kenya, gutigiri bakuba beri itho kiri kithurano kinene kia mwaka 2027, gutigiri ibakuthuura bunge baria bakathia na mbere na kuthikiria matheta mao na nkuruki kuregana na micwanda iria itakuthi na mbere na gutethia Mukenya wa nthi. So, kinya bukia kwona mbeca igitumirwa State House 18 billion miaka 3, nikurukitue. It's not illegal nontu nikurukitue. Umumenya ni abunge benu, ibo bakurukitie budget iu. Ikia kurega gukurukua, ititumika. So, gutina inya tumba gwita kuthitanga, no batu twingwa tubwite kuthoma mantu na tukaariria mantu buria ya kuendelea, kenda riria tukauga niko kadi ya pale, tutapeleka hiyo kadi yetu. Tunajua ni nani tutapigia kura na hiyo kadi yetu. Kwou, ka tuuge thina iria twinayo ni utongeria, antu ibakwona batei na batikuthikirwa. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma nteere cia Tigania, mbitawa John Nthiga.